Oi, amigos, tudo bem? Buenas noches. En el último video, nosotros vimos las letras hasta la L, ¿no? En portugués. Ahora vamos a seguir, ¿les parece? Veamos. La próxima letra que vamos a ver es la letra M, letra M. Y tiene el sonido tal y como en español. Entonces, mala, mico. Luego tenemos la N, letra N. Noiva. También tiene un sonido igual. Después tenemos la letra O, letra O. Esta letra puede tener tres sonidos distintos. Puede tener el sonido como en español, O. Puede tener el sonido de O. Vean la diferencia. O, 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 O. Tal como nosotros vimos la letra E, que tenemos E y tenemos E. Pasa lo mismo con la letra O. Entonces, O es como el sonido en español. ¿Sí? O es como más abierto. Entonces, como que abrimos más la parte de atrás, aquí la garganta, también la boca, y proyectamos más el sonido un poco más arriba, incluso hasta por la nariz un poco. O, O, ¿vieron? Y también otro sonido que puede haber es que muchas veces cuando está al final de una palabra, la letra O, en Brasil, nosotros tenemos la costumbre de pronunciar con sonido de U. Por ejemplo, ustedes hablan ojo, ¿verdad? Nosotros decimos olho. Bien, entonces, O, pero al final, al hablar, generalmente el brasileño dice con el sonido de U, cuando está al final de la palabra. Entonces, olho. Olho también está correcto, ¿bien? Aliás, gramaticalmente hablando, ¿no? Es lo que más se utilizaría, olho, pero en portugués hablado también se utiliza olho, sonido de U. Y tenemos entonces O, recuerden. Entonces, ¿cómo es? Cuando hay la letra O con la tilde, va a tener sonido de O, ¿bien? Letra O sin tilde y letra O con lo que nosotros llamamos acento circunflexo, que es como este sombrerito arriba. Entonces, tiene este sonido O, pero con la tilde tiene sonido de O. Entonces, óculos, óculos, omelete, ônibus, ônibus. Bien? Entonces, recordando, O y U a veces. Bien? Después tenemos letra P. Letra P. Esta es como en español. Por ejemplo, pai, pipoca. Bien. Después, aquí ya les dejo un aviso. Es el nombre de esta letra en español, para nosotros en Brasil, es una mala palabra. Entonces, es el nombre de esta letra, tal y como se dice en español, para nosotros en portugués es una mala palabra. Entonces, es mejor no decirla cuando estén en Brasil, ¿bien? O cuando hablen con algún brasileño. En portugués, esta letra se llama que, letra que, ¿bien? Y el sonido es como en español, ¿bien? Y generalmente está ahí seguida de la U. Entonces, aquí tenemos queijo, queijo, ¿bien?
Y por último, la letra que vamos a ver es la letra R. Bueno, ustedes saben bien que en español la letra R o R, como ustedes llaman también, puede tener un sonido distinto dependiendo de dónde está en la palabra, dónde está localizada en la palabra y si es una palabra que lleva dos R's, ¿no? Doble R o solamente una. En portugués no es eso lo que sucede. En portugués lo que sucede es que esta letra puede tener un sonido distinto dependiendo del lugar donde viva la persona que habla. Por ejemplo, en la región donde vivo yo, la letra R tiene un sonido como más la J de español. Pero en otras regiones de Brasil, por ejemplo, puede tener un sonido más fuerte. Y hay varias maneras de pronunciar la letra R en portugués. Bueno, aquí en mi región, por ejemplo, nosotros decimos rato, rato, carro y carnívoro. Bien, vean que cuando está al medio de la palabra es una sola R seguida de vocal, suena como en español, ro, bien, carnívoro. Pero en otros momentos puede tener sonidos distintos, como en carro. Cuando yo hablo carro, ustedes seguramente piensan C-A-J-O, ¿verdad? Pero en la región donde vivo, la R se pronuncia así. Pero, por ejemplo, no estaría mal decir carro, ¿bien? Entonces, dependiendo del lugar donde vayan ustedes a Brasil o de la persona con quien hable de Brasil, va a hablar de una manera diferente el sonido de la letra R. Y la manera como se habla en español también está súper correcta, hablarla en portugués, esta letra, la letra R. Será bien aceptada y bien entendible si ustedes hacen la R de la manera como hacen en español, al leer las palabras en portugués. Bien, entonces, hasta aquí el video de hoy, hasta la letra R, y nos vemos en el próximo video. Hasta pronto.